Club Junta, building better Africa. Nkhanga Zaona Chigawo cha kumazuro pa Limpopo FM mulindine Comrade Mtanyiwa Malawi mwamva aponika lindo anabwera ndi audio imene amalongosola zonena kuti boma akuti likufuna kugwiritsa ntchito 280 billion kukakonzera manda a amalemu achakwamba. Nde ife tinathamanga ndikupita ku nsanje. Ndi zimene tazipeza kumeneko ndi zimene tikuuzeni, ndipo pali maumboni okwanira. Manda achakwamba anapangidwa zaka ziwiri zitatu zapitazo kapena zaka 5 zapitazo mboma lija la DPP. Ndikunena pano mawa mu programu yathu ya Nkhanga Zaona tikutumizirani mapicture muone manda achakwamba. Nde ndisana yankhule zambiri Malawi programu yathu madzulo ano akutipasa ndi Gloria Transporter. Amene wa Gloria Transporter akupezekera mu mzinda uja wa South Africa ku Joburg. Inu nonse amene muli ndi katundu mukukhala ku Joburg, taimbirani amene wa Gloria Transporter. Ndipo ife ali Limpopo takhulupirira chifukwa takafikapo pa khomo pawo. Nde palibe kunena kuti ayi bwanji ayi takhulupirira. Ngati mukufuna katundu wanu ayende mwachangu, kamunagula njingano yakapalasa mukufuna ikafike mwachangu, transporter ndiye wapezeka. Gloria Transporter ku Joburg. Ndipo nambala yawo mukafuna kuti mulumikizane nawo ndi 083 71 53 204. Ndikubwereza nambala ya Gloria Transporter 083 71 53 204. Komanso mwina nkuimba nkupezera zonoti ikupita ku voicemail, mukhoza kwaimbira pa nambala iyi 082 07 64718 082 07 64718. Mukatero mwapeza Gloria Transporter, ndipo akunyamulirani katundu wanu pa mtengo wabwino, mtengo ozizira, komanso masiku ochepa katundu wanu akapezeka kuti wafika kumuzi ku Malawi. Limpopo FM ndi Comrade Mtanyiwa pa Limpopo radio station.
mamiliyoni ogwirika amene ife ali Limpopo FM tapeza. Manda agwanda chakwamba anapangidwa kale, ndipo umboni ulipo kunena kuti mandawa anapangidwa ndi ndalama zokwana 20 miliyoni. Lero tikuuzidwa za 280 biliyoni. Mandawa anapangidwa ndi ndalama zokwana 20 miliyoni. Tili ndi ma lisiti kaena mmati ma payslip amanda amenewa, chifukwa munthu amene anagwira ntchitoyi ife tinapita tinakampeza. Tapanga zonena kuti tiziwe manda amenewa anapangidwa ndi ndalama yokwana 20 miliyoni. 20 miliyoni ndi imene inachajidwa. Contractor ameneyi dzina lake ndi Tapita building contractor, ndipo Tapitayi akuchokera ku Nyanje chaku Fatima uko kumsanje, ndipo ndi amene anakakonza manda amenewa, ndipo iye quotation yake ikusonyeza za 20 miliyoni. Ndiye awa IMCP akunena za 280 biliyoni ya manda acha kwamba akufuna abe ndalama azikonzekera kupangira kampeni. Mawa Malawi Limpopo program yathu tibweresa maprufu, ndipo mwaona manda agwanda chakwamba, ndipo contractor ameneyi ndi amene anakapanga ntchito imeneyi, ndipo quotation yake anachaja 20 miliyoni kwacha, osati za 280 biliyoni. Anthuwa ndiokuba pachainu mukuliziwa boma la Chakwera. Onse network yawo ndi imodzi. Ninanena si netu Amai Joyce Banda alibe network, nde chifukwa alibe network angopangapo za chisawawa. Amalawi ndi makuuzani kunena kuti kulibe sonkhani ya fetereza. Apompio anabwera ndipo anakumana ndi a President Lazarus Chakwera. Tikuti Apompio anabwera ndipo atenga ndalama zonse za fetereza za chaka chino. Pompio wazitenga wapita nazo kumene amalowerako kukazisunga, cholinga MCP isagwirise ntchito kampeni. Ndefunso ndilonena kuti Achakwera mukutenga ndalama azikutawisa, muli ndi chikhulupiriro chanji chonena kuti inuyo mungazawine chisankho apart from kubera, chifukwa kubera akundesi kutheka. Apart from kubera mukufuna kuba 280 biliyoni ya mandatu munthu anamwalira pangosala mafupa okhaokha. Manda acha kwamba mukufuna mutapezerapo mwayi andrama imeneyi. Ndiye ndimafuna ndikuuzeni kunena kuti chimene chikukulimbisani mtima kuti mungawina Achakwera ndi chani, chifukwa wina aliyense m'Malawi sakukufunani, abale anu sakukufunani. Izi ndiye ndizoona. Ngati mukufunanso ndikutumiziraninso ni message, anditumizira mmodzi mwa abale anu. Mtanyiwa ife ndi wathu, koma zimene akupanga watitopesaso. Ndiye ngati m'bale wako akukukana, ndiye ife amene tisala abale anu tikukondani bwa. Nde Amalawi ndalama za fetereza kulibe, tiyeni tizipanga manyowa, tipange manyowa tuone kuti zichithandiza bwanji, kuti tipulumuka bwanji. Munthu uyu cholinga chake nchonena kuti atiphe, nde watiphaso kale.
akuti akunamizana akuti zipani izi ndi zimene agwirizana kuti zipangana mgwirizano ndi MCP. Nkhani ina inde ndiyitambasula bwinobwino komanso tizafuna Asandra Sijuma kuti atiyankhe kuti kodi akuziwapo chani za nkhani. Komano panopa muvi wa chilungamo ukufuna upezeke mu mgwirizano. Kodi upezeka bwanji mu mgwirizanomu? Tilongosole. PDP Chiwomba Nkhanga, a Frank Mwende Fumbo ndi a Joyce Banda. Zipani zimenezi ndi zimene zikufuna kupanga mgwirizano ndi MCP pakadali pano. Ndefunso a Malawi ndionena kuti akondwani na Nkhumwa angatuluse andu 5 miliyoni, akondwani na Nkhumwa olo andu 20,000 akhoza kutuluka omvotera chakwera kudera la kwawo. Ino akumulanje Central mungamuvotere chakwera, akumulanje Central constituency mungamuvotere chakwera. A Joyce Banda angatulusa andu 1 million olo 500,000 ndi mmene pa Malawi panopa pavutira voti kukaponya. A Frank Mwene Fumbo angatuluse andu angati okapangisa kuti MCP ikawine. Amuvi wa chilungamowa angatuluse andu angati. Ndiye ndikufuna Asandra Sijuma. Nkhani imene yandipeza ine ndionena kuti kunali mkumano a Malawi, kunali mkumano umene kunali mkumanowu unali ku Crossroads kumene kunali akulu achipani cha muvi wa chilungamo amene anakumanirana ndi Michael Usi. Michael Usi amapempha amuvi wa chilungamo kunena kuti ngati ndikotheka akhale mtsogoleri wa chipanichi cha muvi wa chilungamo. Ndipo anakumana ku Crossroads kumene amakambirana zokambirana zawo. Mkumano wawo unayamba 6 koloko mmamawa mpaka umata chamma 10 madzulo. Ndefunso langa likupita kwa Asandra Sijuma. My brother, mukudziwapo chani za nkhani? Ndili ndi mayina onse amene anali mu mkumano umenewu. Ndiye ndikupempha Asandra Sijuma, my brother, monga inu mmodzi wa muvi wa chilungamo, mwauza chani a Malawi chifukwa mayina sindikuatchula, ndidikira kai mubwere muziteteze. Mayina awa ali pa pepala awa amene anakumana ndi a Michael Usi. A Michael Usi akuti akukayika ngati angawine ku UTM chifukwa anthu ambiri sakuafuna, masapota sakuafuna, ndipo akunamizidwa ndi MCP. Nkumapasa anthu a MCP nkumavala mauniform a UTM kumaoneka ngati iwo ndi a UTM. Ndezambaso kuakayikisa chule wadabwa mazi muli mwake. Malinga ndi atolangani atu kuchoka ku area 30 talandira ripoti kunena kuti pa tebulo pa mayolamu komanso pa tebulo pa Mwanga amene posachedwa pompa amene akhale wamkulu wa polisi ku Malawi Mwanga. Pa tebulo pawo
pali ma warrant of arrest. Ali comrade yanu ilipo. Paja warrant of arrest ya Comrade Mtanyiwa ili mmanja mwa apire malata, ndipo amauza anthu kuti 3 days angwira Mtanyiwa, kenako 2 days angwira Mtanyiwa. Pano mwezi ukuta Mtanyiwaso afuna zibwerera ku Namibia. Ndiye Amalawi kuli ma warrant of arrest atatu. Warrant of arrest yoyamba ndiya Enoki Chihana, warrant of arrest ya chiwiri ndiya Moses Munthali, komanso ya Yeremia Chihana. Ma warrant of arrest amene tapeza ife pa tebulo pa Ayoram komanso a Ax Mwanga ndiya azisogoleri a Ford. Moses Munthali, inu mkwazi wa Moses Munthali, achana nena kuti Munkaka mwakwera nchenche akufuna amange. Nthawi ija mmene amanena zoti Munkaka mwakwera nchenche analabu ino a Moses Munthali. Lero chifukwa choti atuluka ku MCP akufuna kwa amanga, samanama panopa ndi Munkaka mwagwera chinchenche, osatiso mwagwera nchenche, Munkaka mwagwera chinchenche amolisi. Anthu auzeni kunena kuti nthawi ija munali nchenche, koma panopa ndi chinchenche chifukwa cha sokoneza chinchenche ichi. Ndeti kuti Yeremia Chihana akukonzerekeredwa kunena kuti mwina nkuteka usiku uno, mwina nkuteka timva mawa kuti amangidwa. Limpopo ndi Comrade Mtanyiwa. Amene wapereka chisogozochi ndi akeni zikhale ng'oma, keni na majeketi zikhale ng'oma, nda amene walamula kuti anthu atatu amenewa zivute zitani akuyenereka kuti amangidwe. Akeni zikhale ng'oma, mwayiwala kuti munali driver ku Coca-Cola womayendesa chigalimoto cha Coca-Cola nkumapita mukawale kukaderiva Coca-Cola. Komadi ndrama zima msita muntu, ndalama zima msita muntu. Anali driver wa chigalimoto cha Coca-Cola, anali driver wa chigalimoto cha Coca-Cola. Lero akuti nduna ya wa polisi ndebola tumukanakhala wankulu wayang'anira mafactory. Nanga simagwira ntchito ku factory ya Coca-Cola. Chigawo cha kumamawa nankhula mawu nina kuti achakwera ndi boma lawo akutiona Malawi kupusa. Chifukwa chani? We are not taking action. Koma lilipo siku limene iwo a president ndi gulu lawo azaone ngati maloza kuti koma nda Malawi omwe aja kapena Malawi uyuyu ndi wina. Ndiye ndikufuna Amalawi ndikupaseni zimene anthu amenewa amakambirana, zinthu zimene akuti akukonzekera kuchita nthawi ya chisankho. Kunali mkumano umenewu kunali azikuluakulu a Malawi Defense Force, azikuluakulu a polisi, azikuluakulu a meki, komanso azikuluakulu a NWP, osayiwala azikuluakulu a chipani chija cha MCP.
Ramsey Mahim. Mfumu yomwe sekudziwa yomwe yenda zomwe yanadilonjeza palibe ndi chimodzi wachichita achinyamata muna walonjeza ntchito 1 miliyoni koma tikakukumbusani muzatilemba liti mwatisimudziwa ife achinyamata munadilonjeza ntchito 1 miliyoni koma ndikayimba nyimbo kukumbusani machimundipa yeye kujaga tatu inali nyimbo kukamwa kwa rugo kodi kujaga tatu tisayamba liti mwatisimudziwa yamatokaniza boku tamanga litumba la feteleza kuwafusisa Malawi antalikula polo sauzandeye pano mali kulisa kukanga dijisuyo cha ndege kodi nyuza kwiransu kuzatiuza tisafufudiri poti Nkhanga Zaona ndipo sapangana kale tikaza kuvoterani muzatipuse maina akale ya tundu wanjiyo samba kulira wa watu maiwala kuti ufumu nchito yosandizwa ndi watu yoyi nthawi ya kampeni tikuoneni muli mbuyo bibibi mbali ya kwatu kuno pambali muzachoka ndi myala kuchoka kuchitipae mpaka kusanje tichore myala tingende mosiyo Soka fe, uteteze afingoli, ifengiwana watu tifiranti kuru. Amalawi konse kumene muli nkhani yayikulu imene yandibweretsa chigawo cha kumadzulo kuno ndi nkhani imene anthuwa anakakumana anthuwa anali pa mkumano kumene amakambirana kunali akuluakulu a MTF kunali akuluakulu a polisi kunali akuluakulu a meki komanso a NRB ndipo mkatikati mwa zokambiranamu mulala chakwera mulala mkaka mulala chimwendo munali kunkuyu munali ahare mkandawire munali akezi msukwa komanso munali mayuja gotani wa gotani anthu amenewa Amalawi zimene amagwirizana akuti anabero mtani manja amene akuyendesa zachisankho afuna amsiye kaye apange china chilichonse athane nazo akathana nazo akaona kunena kuti zipani zotsutsa zikupitiriza kunena kuti sitikumufuna munthu uyu agwirizana zonena kuti ampeza munthu wina ndi kumuyikapo anabero mtani manja uja atamaliza zonse bwinobwino ndipo chimene agwirizana ndikuti anabero muthalika azayimisa cholinga Amalawi tizanene kuti anabero muthalika anayimisidwa ntchito zosatira za chisankho zisamukhuze pamene mishoni yonse ya chisankhochi ili mmanja mwa anabero muthalika ndi zimene tu anthuwa amaphusisana ndi kumakambirana ndikufuna ndibwereze zimene mmakambirana azikuluakulu inu ndi zopepera zokhazokha zimene sizingakupindulireni zimenenso Amalawi sazazimva ngati mukufuna kuti muzaonongese mabizinesi anu plani imene mwayipanga lero zaipangeni ndi pamene muzaziwe kunena kuti kodi Malawi amakwiya anthu inu mukuyiwala zona kuti muli ndi mabizinesi anthu otu akhoza kuzaononga mabizinesi anu inkusala 000 opanda bizinesi ina iliyonse Amalawi kunja kuno tu akwiya Amalawi sakukuonerani kukondwa koma inu mukakhala mukuona ngati maigotani munapita kukapangisa msonkhano kumakhala ngati mukukasegulira chikho cha mpira
kangati msonkhano akupangisa ndi area chairman osazimvera chisoni ndikumakakhala pamalo nkumagwirizana zobera chisankho nde amalawi anthuwa zimene agwirizana kumene koko akuti pokonzekera kuti alengeze chisankho akufuna azatumize asilikali m'manyumba onse a azisogoleri azipani zotsutsa boma onse ma activist amene aima pa chilungamo siku limene lili pokonzekera kuulusa ndiyoti pa nyumba pa Bonica lindo pazakhala apolisi pazakhala aame ndicho linga chonena kuti akalengeza kuti MCP yawina anthuwa azakhale akugwidwa kukasiya kundende ndiye nkukambirana nawo mokambirana mwawo zopusazo akuti azalengeza zachisankho kuti MCP yawina 2 koloko usiku aliyese akugona ndipo akazangolengeza mama wake ikamati 4 o'clock anabero mthalika ndi squad yake yonse izakhale itatuluka m'Malawi pasazakhaleso kunena kuti ayi tikadandaule uku anabero azakhala kulibe ndiye ndifuna ndikuuze nazipani zotsutsa azanu anakakhala pansi nkumakakambirana zopepera zimenezi ndifuna ndinene kuti ndizopepera chifukwa chonoti ife Limpopo takutapeza maplani anu chimene mukufuna amagwirizana ino asilikali chonde zopepera izi musazichoine mawa ndikubwera ndi uthenga umene ndaulandira kuchoka kwa apolisi madandaulo a polisi kuli madandaulo ochuluka ku polisi matsulano Limpopo FM tisiyane la musema hiyo kisha lingalo sana tuwosa ukatiko la Malawi ndiuzane mukukhala mobanji mofinyiga ife kungokalira kukona njala kunena pano chijeresha sana kukhala ngati kundende olemera mutiko muno evite yafumata ya mikute chikuiwosa ukana iwani ndikatero sa Malawi. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM tikumane mawa pamene ndikubwera ndi nkhani za ku polisi komanso ndili ndi nkhani kwachitika nkhani ku skulu ina yake kwachitika nkhani anthu kwadyesa nthuli imodzi ya nyama koma akuluakulu boma ili likuzuzana boma likuzuza ili ndikateronso pa Limpopo FM ndinene kuti tikumane mawa moni ma DJ onse amene mukumenyera ufulu kuti amalawi apulumuke ndikateronso usiku wabwino mutubanji Arashidi ayero mani muliba aponto koma siku linalibwa manyasa berekana kuchedwa manyasa ife ndifensika za muno munyasa lani malogona kuchita kusowa anakulisa anthu wobwera
Club Junta, building better Africa.